Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Niyakhumbula-ke ukuthi sakhuluma indaba yokuthi isibizelo kufanele ukuthi sisenze sisebenzisa lamagama la aqeshuliwe la imisindo yongwaqa kanye nonkamisa ukuze sakhe amagama. Sizokwenza-ke isibizelo-ke namuhla sisebenzisa zona lezi ziqephu eziqeshuliwe zemisindo kanye nongwaqa. Igama lethu-ke lokuqala kusibizelo sethu lithi isilo. Sizobeka-ke u-i, sibeke s, silandelise i, silandelise ngo-l, silandelise ngo-o, bese siyafunda-ke sithi isilo, isilo. Igama lethu elilandelayo lithi sula. Sizothatha-ke futhi nakhona lapha sibeke u-s, sibeke u, sibeke l, sibeke u-a, bese siyafunda-ke igama lethu lapha lithi sula, sula. Igama lethu elilandelayo lithi isosi. Sesiyathatha-ke futhi kulezi ziqephu zethu sikhande igama elithi isosi. Siyabeka i, s, o, s, i. Sesiyafunda-ke sithi isosi, isosi. Igama lethu elilandelayo lithi isisu. Sesiyathatha-ke futhi lapha kulezi ziqephu zethu eziqephuliwe lapha sakhe igama elithi isisu. Siyabeka nangu i, s, i, s, u, bese siyafunda-ke sithi isisu, isisu. Igama lethu elilandelayo lithi iselesele, iselesele. Sesiyathatha-ke futhi kulezi ziqephu zethu igama sikhande elithi iselesele, siyabeka i, s, e, l, e, s, e, l, e. Sesiyafunda-ke igama lethu lapha lithi iselesele. Igama lethu lithi iselesele. Elilandelayo-ke igama lethu elingelokugcina lithi emasimini, emasimini. Sesiyathatha-ke kulezi ziqephu zethu siyabeka e, m, a, s, i, m, i, n, i. Sesiyafunda-ke igama lethu emasimini, emasimini. Sihamba kanjalo-ke isibizelo sethu. Sanamhlanje bafundi. Khumbulani-ke ukuthi iy'fundo zethu lezi sizithatha kule ncwadi ethi isiZulu Phaqa. Ungazitholela-ke eyakho incwadi ngokuthi uthintane noSimpiwe kule nombolo ethi 082 590 9245. Inombolo kaSimphiwe leyo atholakala kuyona. Bese futhi ungathinta uNozipho enombolweni ethi 083 317 1289. Inombolo kaNozipho-ke leyo atholakala kuyona. Uzitholele le ncwadi ulandele izifundo zethu. Nalapha kwa-YouTube qhubeka mfundi ulandele izifundo zethu, uchofoze u-like, uchofoze u-subscribe. Siyabonga bafundi, nisale kahle okosuku lwanamhlanje.